Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Mukarram Ustaz Haji Nasir bersama kita pada malam hari ini, beserta seluruh jamaah. Alhamdulillah, sukkuruki Bapak Ibu sekalian, pammase nennia kamase sipangtana Puang Allah Ta'ala. Kue topa apanginrengeng maraja nassabari nato pada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Nasaba namo teppa napaddibola Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta, narekko de nalengngi adisingeng, kue topa awatangeng, de namungkin ipasilennereng siddi pakkasiwiang seperti ini. Makanya sukkuruki, alhamdulillah, iyamiro bawang yillau, magi-magi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nasaba iyaro atie sitongenna onronna maddibola yasengnge teppe. Na iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala makkatenniwi tonci'na. Untuk massu muttamana teppe'e itu Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro idi atae sitongenna tugasta wedding ipakabaru teppe'e. Wedding. Jadi engka lalenna iyaro teppe'e ipakabaru, yasengnge ipakabaru, diperbaharui, di-upgrade. Engka moko haddese'e narampe Nabitta, "Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah." Jadi kalimat la ilaha illallah itu wedding napatattamba teppe'e. Iya. Makanya tausahakangngi, iyaro tau panrita mallalengnge. Istilahnya tau panrita mallaleng, tau panrita pattarekae. Pa itu ko makkeda te tarikah artinya jalan. Jadi iyaro tau panrita mallalengnge purai nataliti makkeda siaga, akkasiaga ibaca la ilaha illallah, nawedding bettu teppe'e. Nasimpulkangngi makkeda ibacai akka 71.000 la ilaha illallah ciceng tudang. Iya. Biasa mo kapang ibaca. Iya. Taggangkulleangengngi iyaro nengka wettu ciddi tala, talengngi kesempatan, bacai la ilaha illallah 71.000 kali. Makkedai tau panrita mallalengnge, iyako engka pigau iyaro, nasaba purani nacoba. Makkeda iyako napigau'i tauwe iyaro, bettui teppe'na. Makkuiye, aja takkeda engka garo haddese makkeda bacai la ilaha illallah ka 70.000, ka 71.000, degaga. Makkedami Nabitta, pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Na iyaro siddie agaga engka yaseng titik puncak, engka titik maksimalna. Iyako to mannasuwae, wae ipella, iyapa narede wae narekko nadapi 100 derajat. Jadi, iyako meki parede wae, tausahakangngi panasnya itu sampai 100 derajat. Makkotoro, iyana kamponna pallanro bessi okko mega. Siaga pellana bessie ko itunui, nappa wedding maccolo. Yase pitu nawae, ulawengnge makkoto. Makko matiro atie, iyako melo ipabettu teppe'na, 71.000 ibaca. Iyaro penelitian para ulama. De'to nametta. Iyako makanjai bateta baca, 2 jam sitengnga. Iya. Iya, ko makanjai bate bacai. Karena De tona sipolosso mi tu lebbi. Iya. Itu. Iya, tapi dibaca kalimat la ilaha illallah. Iyaro ipakkoli-koli gangka 71.000 kali. Makkeda to panrita malalengnge, bettu atie ko iya tu ibaca. Iya. Pada ro nabbessi makkeda maccolo ni ko nadapi sekoro. Makkeda kasyaf dalam ilmu tarekat itu. Jadi, engka kamma tau matokku melo coba-cobai, apa, pura patu ibettu ciceng, iyanaro yaseng sikir pida, yasengnge pida membebaskan diri dari api neraka. Iya. Itu di kitab-kitab. Jadi, itu penting usampaikan jolo. Untuk mappakabaru teppa. Nasaba iya koro teppa yase imonro kan. Yang pertama jolo asellengeng. Iya ko to makkeda selleng pangkaukeng tu, syahadat, sempajang, puasa, sekke, haji bagi yang mampu. Iya ko ipigau iye makkeda to we selleng, tapi depa nakkeda to mateppa. Depa. Iya. Jadi, itu ko makkeda asellengeng berarti watakkale bawai, bettuangenna naita mata, sekke'e naita mata, hajjie naita mata, sempajangnge naita mata. Tapi iya teppe'e de naitai mata, okkui lalenna atie nataro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko engka tau makkeda iya na ata mateppe'e, salah itu. Iya ko makkedaki sellengnga, cocok ni. Tapi iya ko makkeda teppe'e Puang Allah Ta'ala. Aga tanrana, engka moki lalenna korangnge narampe Puang Allah Ta'ala. "Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, engka leang okko atinna. Sukirat wajilat qulubuhum. Yasengnge wajilat, bergetar. Padai di wettutta anak dara ko engka kallolo ipuji ladda nappa nateppu te asenna teppa tarakka ulunna, anu, makkiro kan. Idi kallolo ko engka anak dara ipuji ladda nappa nateppu te nappa makkeda Maryam, "Wih, i Maryam." Bettuangenna aga? Ada getaran dalam hati. Iyanaro yaseng cinta. Iya ko teppa makko matoro. Iya nateppui te asenna Allah, Allah. Iya nakkadana Allahu Akbar. Na degaga kedo ko atitta, ga tidak ada getaran. Tenniapa tu tau mateppa. Tenniapa. Nappai selleng. Jadi aja tamagampang makkeda iya ata mateppa. Na iya teppa ya massu muttama. Weddingi penre. Makanya ada ulama itu cukup mengatakan Allah itu bergetar tangannya. Takabbere makkeda Allah itu kadang bergetar tangannya karena memang wajilat qulubuhum. Iya, iyo bedi ko makkedani pabbangnge Allahu Akbar, Allahu Akbar, na de to gaga perubahan. Ai, madodo mopa tu. Iyanaro melo iperbaharui. Jadi ini penting dulu saya sampaikan, nasaba tingkatan tu. Kanga selleng kan, nappa ko makkeda selleng teppa. Iya se'na teppa, makkedaki takwa. Iya sengnge takwa, degaga leanna engkana tau mitai, denaga tau mitai. Makanya tu puasa mengantar takwa. Apa iya ko to mappuasa, ko to majjenne, na to makkalimommo, akkatellu niemma cica, na deaga tau misseng. Kan makkiro. Jadi yasengnge takwa itu selalu merasa diawasi oleh Allah. Jaji dena tuli maringera yasengnge takwa, apa aja takkeda tau dena leppe paringerana de. Yasengnge takwa tuli marasami diawasi oleh Allah. Iya. Jadi iya ko takwai tauwe namo mabbalu tu de to nakurangi timbangenna, de nakurangi. Nasaba tuli makkeda nissa Puang Allah Ta'ala gagae. Bolengi itu to makkeda magi ko to massempajang mangaribi ko mate lampu isenrakang. Ko massempajang mangaribiki na mate lampu sianraka jama. Iya ko tuwe lampu e. Magi tanna dua bawang na ko mate lampu na de to kan mitaki. Nasaba yakingi makkeda na de natarima Puang Allah Ta'ala ko duami, de nessa. Makko matito ko to mattimba iya na de nagenna silitere timbanganna, de nagenna sikilo iya tu timbanganna. Maka kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala, de nabarakka, iyana riaseng takwa. Makanya tu tau mappuasae, namo engka nanre okko limanna, engka wae rinung okko limanna, na de nabatta wae de nanre, padahal siddi mani menne. Namo poto engka nanre okko limanna, ko bangngi te ko manre subui, namo iyaro sitimpue de nanre, napalenna nia to pa makkeda, iya natama iya makkasolang, iya ku iya tu ipake lalenna atuo-tuongeng linota, iyanatu yaseng takwa. Itu na maraji tu. Nangka gaga runtu kena tanniaji bagi aku iya, pabbereni. Jangan diambil. Makkiro. Kira-kira yulle mottang. Maega tu pattimbang-timbang pabbalu e. Nakenna maneng tu pegawai. Nakenna maneng. Iya. Lao kantoro e tette 9pi nalao, tette 2 rewani, mattarima gaji pol. Iya, nakenna maneng iya tu. Iya. Iya. De to gaga ko di. Iya, iya. Makie. Isappai ka makije, deje tu nirulle papolo siseng asellengengnge makkeda sukku yulle patuju maneng de. Iyanatu ampai makkeda mati ya, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue. De nakkeda innallaha yuhibbut taibin. Iyakiya makkeda innallaha yuhibbut taibin, napoji Puang Allah Ta'ala tau cicengnge toba, cicemmi toba. De, makkeda yuhibbut tawwabin, napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Jadi, iyako to mallau lisu berarti engka to tu dosa berulang-ulang dilakukan. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu yaseng dosa langganan. Iya. Engka tu dosa langganan. Purani toba ke jama si. Iya, dan itu hadis, tidaklah seorang beriman kecuali dia memiliki satu kesalahan yang dia berulang lakukan dan juga berulang dia taubatkan di hadapan Allah. Iya, de gaga. Engka tu, tette tu engka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Senna baja si, najama si. Pura situ, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nakkatenni je timunna, Allah, magi ro nangka mako astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuli makoro, astagfirullah. Senna bajana, naulasi. Iyanatu yaseng dosa langganan. Iya. Ada memang, makanya disebut innallaha yuhibbut tawwabin. Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Iya. Cuma yang tidak boleh itu ya capa, ya sengnge dosa. De nawedding. Iya. Jadi de nawedding ya capa, nasaba bukan dosa kecil narekko ipigau'i matteru-teru. Tannia to dosa loppo narekko diikuti dengan tobat. Jadi, namo karikil miko silonjo-lonjoi mancaji bulu tu. Itu. Iya, namo maraja ko toli leggai-leggai, madenni. Itu gare bulu allekkuangngi, makko mo nalegga-nalegga te mancaji cobe, mancaji aga, madenni. Makkiro. Jaji namo anu maraja ko toli talleggai, iyanatu ampai fungsinna sempajangnge mallegga dosa. De metto natutui dosa itu. Iya istighfar e, natutumi dosa. Makanya ko makkedaki astaghfirullahal azim. Istaghfara itu menutup yang nampak. Jadi ko engka gaga pita, laiyalengngi pattutu, iyana riaseng istaghfara. Pada ko to maroki, okko kertasae, nengka tulisatta salah. Malaki tip X, nappa i tip X. Iyatu tip X de nasussui okie, natongko'mi. Iyana riaseng istaghfara, menutup yang nampak. Jaji ko makkedaki astaghfirullahaladzim, de natassussu dosata tu, tattutu'mi. Iya matu ko suri monri, ipita maneng iyatu. Laiputara maneng iyatu. Engka dosa laisussu, kega? Ada dua. Yang pertama salat yang menghapus. Makanya itu kalau duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni al-afuwu. Iyatu menghapus. Makanya ko ramalangi, iyamitu ibaca, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Nasaba iyatu ramalangnge passussu dosa memang. Makanya makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau pigau'i puasa ramalangnge imanan, dengan iman, dengan ikhlas, wahtisaban, padai narekko iyatu keluar dari perut ibunya. Maga ko engka anak bunga massu pole ko wettanna indo'na. Kaya tu tau mimmana'e mapaccing lele wali. Mapaccingi tau mimmana'e, mapaccing toi anak-anak jajie. Paham ya? Jadi mapaccingi tau mimmana'e, makanya perempuan yang melahirkan itu seperti juga bayi yang baru lahir. Nasaba peddina taumakkunraie ko mimmana'i, pallegga dosana. Makanya itu wanita yang berzina dan tidak menikah kemudian melahirkan itu tidak merasakan sakit, kata Nabi, karena diangkat oleh Allah supaya dosanya tidak terlepas. Iya, natu ampai ko engka tau berzina, maderri ko WC we jaji anakna, dega mangkalingai. Iya, iya ko purai botting na tellua kamara kagora-gora. Malinga mana tekko rumah sakit nataro. Iya, kenapa? Karena memang sakit. Sakitnya itu menjadi jihadnya seorang wanita. Makanya narekko melahirkan makkunrai na mate, maka dia mati syahid. Iya. Jadi itu luar biasanya. Apa iya ko mate syahid ilellu, Pak, maega mo. Maega. Mati meninggal dalam keadaan ada wudu, mati syahid itu. Engka jenne na to mate, makanya ko sakarat itu jenneki. Yang kedua, man kharaja fi baiti li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji. Tasalai bolata lao magguru, mattuntu paddissengeng. Pada iya makkeda laoki massafari, majami ko to millau doang makkeda mudah-mudahan kecelakaan ko lalengnge na to mate. Majami. Ento kan? Kalelleami to millau doang, tapi iyaro paddoangengnge tillau doangengngi aleta malampe umuru'ta, madising, mega akkegunatta lao padatta rupa tau, kemudian meninggal dalam keadaan syahid. Iyaro tillau eppae. Iteppa tillaui appalampereng sunga, adisingeng, mega akkegunatta lao padatta rupa tau. Sebab khairun nasi anfa'uhum linnas. Jaji aja to monro ko lino masussa mitai-mitai. Jadi usahakan tuli to makkibua deceng. Kemudian yang ketiga, yang keempat, meninggal dalam keadaan syahid. Nah, iyanaro tillau. De to na malampe. Iya ko ki selala sempajang me tillau. Aja tapabbasara, ko de tabbasara, aja na talleppalengi, atto ati na tapake. Epo tapalamperi umuruku, tapadisingika, tapakkegunaka lao padakku ripancaji, nennia meninggal dalam keadaan mati syahid. Iyaro tillau de to tu na mega ladde. Aja na tillau makkeda malampe mega waramparang aga, cinampa moko iyaro makkuero. Iya, ko mega manfaatna berarti engka na wedding tu yasedekkang. Iya. Cuma memang tuli wappasengeng tu iya, kada aja tamasekke, pa de tu ga sengerenna tau sekke. Iya, pa namo tau sekke cecca toi. Iya. Jadi usahakangi kita tetap selalu memberi manfaat. Makanya tu sellengnge tuli millau doang tu, mabbere sellengngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Sitongenna tu ka illau doangngi te salama. Tennia aleta bawang. Pura siki massempajang, illau doang si tau salama. Iyatu ampai imangnge, Pak, imang kunru iyatu ko de sisenni lao dongengngi jamaahna. Pa engka tu tau millau dong alena tongemmi bawang, anakku, baineku, lakkaiku, dare'ku, otoku, tau kunru ladde tu. Samanna alena mi bamme tu. Itu. Sering saya anukan. Iya di namo de taggalung tillau dongengngi nasalama asena tauwe. Supaya magai, iya ko menre asewe de namarejji warrae, de namasoli. Kan makkiro. Tillau dongi nasalama manu madisi manu na pammanue supaya aja nenre ellinna telloe. Apa iya ko menre ellinna tello idi melli tello maddareke matokki. Kan makkiro illau dongengi paddarae nasalama lokana ganna ko mai supaya aja namasoli lokae. Kan masessa matokki. Makkuitu sitongenna. Jaji aja na iyaro idi bawang. Makkeda iya na bawang okko, okko ami jamakko ko i maponco laddai. Illau dongengi isa'na kampongnge nasalama. Kebali bolata malasa tuli tillau dongengi madising. Malaika'e pa idi millau dongengi. Iya, makitu. Jadi Islam begitu, saling mendoakan. Iya. Iya, ko tulleni saling mendoakan, aja na tillau dongengi jo aleta. Imonripi, malaika'e pa idi millau dongengi. Makanya Nabi itu, "Ummati, ummati, an-nisa, an-nisa." Jadi iya mettomi ro tuli bahaya ni lau. Bettuanganna bahaya ji iya makkunrai, mega lasanna matu, mega dosana tuli iyaro, po makkunrai ko ummakku passalamakengnga. Karena itu yang dikhawatirkan. Iya. Ya jingka to tu kanja'na pa maderri kacca makkeda nullero barakka'na gurutta paddongenna. Engka tu kanja'na nanae ko bodoi ni patama pesantrengnge. Pa de napaja illau doang ko kiai. Iya. Bettai makoto. Nassempajang kiai tette ni lao doang, kalau engka toro santri ku ciddi maneng kamakkuana anak bettana. Iya kui sempajangi ni lao doang. Iyo pi ro macce de ni lao doang. Iya mi tuli bettae. Apa namo tu idi kapang anakta iyaro, iya tomi ro bettae tuli ngerra ko to massempajang, we kasi ciddi anakku cia siseng mangkalinga baca. Iyaro to massempajang, teppa iyaro le yolo, iya si lao doang. Jadi kadangkala itu masalah seperti itu justru kadang mendekatkan kita dengan Allah. Iya. Itu ampai Pak Bu, aja mota masela kongka anakta betta. Ya, Pak, iya tu akhlak e de metto ni wariskan. De. Harus dibentuk. Iya. Namo kiai bapakna wedding to mancaji paremang anakna. Iya, nasaba akhlak itu tidak menyeberang. Iyako waramparang diwariskan. Kalau adab tidak, mesti diajarkan. Nah, makitu. Namopoto anak parampo, anak tau masalah, narekko nadidik madeceng, wedding mancaji to makanja itu. Karena akhlak itu dibentuk. Nah, iya. Jaji natu ampai to matoatta riolo macca, iyatu ko mammaulu inala tello, nagattungi tello e maknana akita ko ko tello e. Iyatu tello iti e ku ibawa lokko manu e narrangi manu mabbebbo. Mabbebbo, tapi de nancaji manu, tette mancaji iti. Itu de na berubah. Iyana tello iti memang, namo aga merrangi tette mancaji iti, tapi iti tegare. Iya ko mabbebboi matu nancaji iti, niga nacciori iti e ko jokkai? Nacciori tindo manu e tu. De nacciori iti, iya tu manu e nacciori karena di alena pa, alena merrangi. Makko matitu wija-wijatta, dia akan mengikuti sifat dan wataknya kiai ketika kiai yang mendidiknya. Kan makkiro. Itu maknanya. Makkeda dena berubah anakta memang mo. Makkeda anu makalele ji okko e, tapi lette loko kiai dia akan mengikuti akhlaknya itu. Jadi makkitu carana. Itu ampai makkeda tapa usahakan nengka jalurna. Ya tiapa marepa upau. Makkeda tasakkamai makkeda yasengnge tau salama alena makkasiwi bana salama de wija-wija wa dipasalamaki. Nengka haddesa, manessa haddesana. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Manessa. Iya, tau maupa iya tu engka anak makkunrai na pakkasiwiang. Iya. Iya mi ko anak aroani sabarani jolo. Iya, pak dega jamina ko anak aroani, Pak. Iya. Begitu. Jadi ini kuncinya. Tau maupa iya tu ko engka anakna makkunrai na pakkasiwiang. Maka Nabitta, siapa meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Di riwayat yang lain disebutkan, jangankan disentuh, melihat api neraka pun tidak. Itu luar biasa barakka'na anak makkunrai ko makanjai pakkasiwianna. Tapi pasatto iyaro makkada iya tu wija-wija makkunrai marejji tu lai didi. Marejjing, tantangannya besar. Magai, nasaba tama memang tota suruga ko iya berhasil. Kemakkiro, pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga, appa napigau, nomoro siddi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkeda Nabitta ko mulle jama iya tu appa, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama tabbuka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo koi, pokokna tola tama, tapi pigau iya pae. Nah, makkiro. Nasaba maka rajing iya, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejing mi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat. Yang kedua sholat fardu. Ya sempajang parellu makkunrai marejji to tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna. Aga jamanna, mannasui. Jaji natunda. De mungkin nasala iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna pennena, nappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, makitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangngi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1, halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi, iyako pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loroe pura de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkeda, iyako sempajang itolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan. Walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkeda, pake iyaro kaidah. Makkeda, ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iyako sempajang issa na esso mutolaiwi, aja mupaladdei saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, iyo poroane ka de tona halangeng. Iya. Makkunraie mi. Jadi upaseng idi makkunraie ro, apa itu sempajangnge ka tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Ka tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda sholati duhur arba'atan mustaqbil al-qiblati adaan, berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada iyaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqadha. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddiditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, me mabbere jama sempajang loro, weddingngi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang cedidiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Maneng kajangi romelo ni tette 3. Moni moko tama issai ka? Tama ni? Ode toba? Iya. Iya. Kemudian, na, kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu, jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi, namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iya tu iya, Pak, de napaja paringerrang. Angngajiki matteru, angngajiki. Ya, aja mota pallau lisu bateta mangaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, iya ko baja pasi, tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si, tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, iya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui matteru, baca matteru, iya ko sitaungngi 2 taungngi nappa temma, de namarigaga. Yang penting matteru bacata. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bami Korang, alhamdulillah temmani, natutu si, nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangnge, rewaki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewaki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge, hatmil Korangnge tauwe, iya ko sampai Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, Aja kammeng lettu i korammu, na dena narewa. Ka makkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mangaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Ka makkomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette toli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iyami ko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rogi ladde. Massikkiripi nangka talolongang. Iyo poko iniakang ini pasisambung, massambung matteru iya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake mampasiterru pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iyami ko napigau'i, ikali seppuloi. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura nia bereng itu tu, de, niakan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Jupandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niakan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niakan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi iya ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya data e. Mateki, palinga makkedami Puang Allah Ta'ala, natanai malaika na kenri pole yanu dan mau dia kemana? Makkedai malaika, pole nak massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkedai Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Ka makkomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingera ke loki matu le pamanre wae, ka tau jokka tuli anre mi tuli nama-namai. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Magai ni teppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Kan makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi kita yakin betul itu. Nah, de, na pura niakan ni, nasisumpung iya tu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja je na iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasisambung. Anamo mujama ya laoki galung ya laoki dara e mancaji ibadah manetto nasaba sebenarnya kita menuju ke sholat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna. Iyanatu tau tetti pusa'na mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nasikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu.